bathandekayo. Ngiyawucela ngekutitfoba lokukhulu sivulele emabhayibheli ethu incwadzi yaJeremiya. Incwadzi yaJeremiya. Kudvuta incwadzi yaJeremiya bazalwane kulamalanga lengibhizi ngayo. Ngifundza yona kulamalanga moya ongcwele ungiholele kuyo kuthi asengidle yona. Haleluya bathandekayo. Uthe nakasibhalela umfundisi masicala masingena enkonzweni ye-fasting wathi fundza incwadzi lena moya ongcwele waNkulunkulu latakuholela kuyo. Haleluya. Mina ngiyambonga lokuthi bese vele sengamkhombisile besamdirectile wangikhombisa incwadi yaJeremiya. Haleluya bathandekayo. Jeremiya chapter 2, Jeremiya chapter 2, sitawuthatha nje livesi libe linye sibe sesichubekela kuJeremiya chapter 3 from verses 11. Cela umfundzele make sifundza Jeremiya chapter 2 verse 13. Sitawufundza nje lo verse 13 kuphela sibe sesiya ku chapter 3 sifundze kusukela ku verse 11 kuya ku verse 15. Hallelujah. Hallelujah. Sive sami sente tono letimbili. Singishiyile mine mtfombo wemanti ekuphila. Satimbela ticojana taso emadvwaleni. Ticojana letinetimbobo letingeke tiwemise emanti. Jeremiah chapter 3 verse 11. Simakadze wakhuluma kimi watsi, Israyeli longaketsembeki ulunge kakhulu kunaJuda longaketsembeki. Hamba umemetele lo hamba umemetele lo mbiko ngasenyakatfo utsi, Buya Israyeli longaketsembeki, kusho Simakadze. Ngingeke ngisaphindza ngikuswacele, ngobe nginemusa, kusho Simakadze. Ngingeke ngisakutfukutselela siphelane. Intfo nje, vuma licala lakho lekutsi umhlubukile Simakadze Nkulunkulu wakho. Usakate kutsandza kwakho, usakate kutsandza kwakho kubonkulunkulu betive ngaphansi kwato tonkhe tihlahla letendlala emagala ato, wangeke wangilalela mine, kusho Simakadze. Buyani nine bantfu labangaketsembeki, kusho Simakadze, ngobe mine ngiyindvodza yenu. Ngiyawukhetsa munye wenu kuwo onkhe emadolobha enu, ngikhetse babili kuto tonkhe tisendvo tenu, bese nginimikisa eSiyoni. Verse 15. Ngiyawube sengininika belusi benhlitiyo yami, labayawukunihola ngelwati nangekucondza. Ngalawo malanga nase nandzile naba banyenti kakhulu eveni, kusho Simakadze, bantfu bangeke basasho batsi, Libhokisi lesivumelwano saSimakadze. Ungeke usangena ngisho nasetingcondvweni tabo, futsi ungeke kukhunjulwe kugejeke. Futsi kungeke kuphindze kwenteke. Amen. Ngicela ungivusele ungifundzele verse 25 mama. Verse 25. Asilale phansi ngenxa yelihlazo letfu, sidliwe ngemahloni. Sonile kuSimakadze Nkulunkulu wetfu. Yebo, tsine kanye nabobabe betfu Kusukela ebusheni betfu kuze kube ngulamuhla, asikamlaleli Simakadze Nkulunkulu wetfu. Haleluya. Cela usibongele make livi laNkulunkulu. Iphilile Nkosi namhla kusihlwa linemandla Babe wetfu longcwele liphakeme nanamuhla kude Babe lesingalinganisa nalo imile njalo imihla nemalanga khuluma kitsi Babe silalele ngegama likaJesu siyatfobana namuhla etinyaweni takho Nkosi sifuna kuva wena ukhulumisana netimpilo tetfu ngegama likaJesu Kristu kusisa Nkosi fundvwa kwelivi lakho ume Babe nemntfwana wakho wasanaba ngegama elihle likaJesu Kristu amen. Amen. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. La encwadzini yaJeremiya chapter 2. 13 kutsi sive sami sente tono letimbili singishiyile mine mtfombo wemanti ekuphila satimbela ticojana taso emadvwaleni ticojana letinetimbobo letingeke tiwemise emanti. Haleluya bathandekayo. Haleluya bathandekayo. Siyati kutsi emanti akuphila. Haleluya. Siyati kutsi ngaphandle kwemanti kute kuphila. Haleluya. Ingakho nemitimba yetfu lesiphila kuyo linyenti lawo lakhiwe ngemanti. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwele. Mase kwenteka ngesingasatholi lamanti kubade kuphila. Haleluya bathandekayo. Asibukisane ngafishane ngaphasi kwesihloko lesithi siphila esikhatsini semusa. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwethu. Siphila esikhatsini semusa. Haleluya. Ngiyatibuta lokuthi kodwa mase sishiya lo mthombo wemanti ekuphila sithembeni. Haleluya bantwethu. Kuloyo mzuzu sitfolakale sesitimbela ticojana tetfu emadvwaleni. Haleluya. Elidvwala wani liyehlela. Kude lokungahlala edvwaleni. Haleluya bantwini. Kude emanti, kude sicojana lokasigubha sibe nemanti ahlale edvwaleni. Haleluya bantwini. Haleluya bathandekayo. Futhi naletimbobo letiba khona tingeke tiwemise emanti. Haleluya bantwini. Inalokuthi nje nanamuhla asibuyeleni kuSimakadze lomthombo wekuphila. Haleluya bantwini. Simakadze umthombo wekuphila. Lokusho ukuthi ngaphandle kwaNkulunkulu ute kuphila. Haleluya. Sine singakubuka kumbe ngemehlo enyama sibone ngazuthi uphilile kanti liphakadze lakho alikho. Haleluya bantwini. Nathi-ke letigcojana lesitholakale sesitimbela tona ngalamanye amagama sitholakale sesifuna tintfo tekusita Simakadze. Haleluya. Saba nemathemba etfu lesitendela wona lesiva ngazuthi ngiwo latasisita kwaba ngazuthi sengiwo latasiphilisa. Kanakunjalo-ke bazalwane, ithemba lelikhulu likuNkulunkulu. Yena uNkulunkulu uqobo lwakhe ulithemba lethu. Haleluya bantwini. Asibuyeleni kuye kabusha. Haleluya bathandekayo. Asithithobeni sibuyele kuNkulunkulu. Uyasidzinga. Ngaphandle kwakhe side impilo. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Ngitawucela sibukeni lo chapter 3. Sibukeni lo verse 11 to 12. Lokufundzeka khona kanjena. Buya Israyeli longakethembeki, kusho Simakadze. Ngingeke ngisaphindza ngikuswacele, ngobe nginemusa, kusho Simakadze. Ngingeke ngisakuthukuthelela siphelane. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwele. Israyeli lokukhulunywa ngaye lapha ngithi ucobo lwethu. Haleluya bazalwane. Sitholakele sesikhweshile kuNkulunkulu. Sitholakale sesikudze naNkulunkulu. Haleluya. Kodwa uyasethembisa lapha. Uthi angeke asithukuthelele noma angasithukuthelela angeke kube kwa forever. Haleluya bazalwane. Angeke kube kwesiphelane. Uvule tandla takhe Simakadze uthi asibuye kuye. Usentela umusa nokusinika lelinye litfuba. Haleluya bantwini. Uyasibuyisela kuye. Akunandzaba nekuthi phambilini bese kunanatiya ticojana lebese sigubhele tona. Uthi asibuye, uthi angeke asithukuthelele nomphela. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Asibuyeleni kuNkulunkulu. Sibuyele kuye ngekwethembeka. Kuze kuthi singu-Israyeli longakethembeki. Haleluya bathandekayo. Losho ukuthi asiqaleni sithembeke. Sibe sesiyabuyela kuNkulunkulu. Haleluya. Ngicela sibuke lo verse 13. Uthi intfo nje vuma licala lakho lekuthi umhlubukile Simakadze uNkulunkulu wakho. Usakate kutsandza kwakho kubonkulunkulu betive ngaphansi kwato tonkhe tihlahla letendlala emagala ato. Wangete wangilalela mine. Wangete wangilalela mine. Kusho Simakadze. Haleluya. Simhlubukile uNkulunkulu Simakadze bazalwane. Simakadze asikamjabulisi. Haleluya. Kuhlubuka ke lokunye angacabanga ukuthi lokuthi nje uhlale phasi ungenti esontweni mhlawumbe uthole kuthiwa ke wenta phambilini wabe sowuhlala phasi angacabanga lokunye ukuthi ngiloko kuhlubuka haleluya nako kuhlubuka simakase simhlubuke ngetindlela letinyenti haleluya bantwini simhlubuke ngekunyenti intsandvo yakhe haleluya saphindze samhlubuka ngekutentela kutsandza kwetfu Satentela bonkulunkulu betfu saze safika nasesigabeni sekubakhonta labonkulunkulu betfu. Simhlubuke ngekungalenti livi lakhe. Haleluya. Haleluya bathandekayo. Lokumele sikwente kulavini laNkulunkulu. Kodwa sitholakala simhlubuka ngalokuthi singakwenti noma ke siphambane nelivi lakhe. Haleluya. Siphinde samhlubuka futhi ngekubukela labanye phasi. ngekutondzana, ngekunganakekelani, ngekukhulumana kabi, ngekunyembenyana. Saphindze samhlubuka nangekufundzisa nembeza kutsi avumelane nalesikushoyo. Haleluya bathandekayo. Kuyenteka lokuthi nembeza umfundzise kulalela naku lesevele utincumele kona wena. Haleluya. Kanti livi laNkulunkulu lithi nembeza nguye lokumele asicondzise nguye lokumele asiyale nguye lokumele asekhute kodwa thina sesiguduke samfundzisa saguduka sabeka tizashwana letingevakali haleluya uthi nakathi uyangilahla nembeza utholakale sofuna nasiya sizathu lebesisakwenta ngazuthi lento yakho iyaphatheka ngalamanye amagama utobonakala ngazuthi wente kona haleluya bathandekayo Haleluya bantwele tonke leto tinkomba tekuhlubuka uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Sithukile etimisweni taNkulunkulu silibandla. Sidzinga intfo yinye kuvuma emacala etfu. Uthi intfo nje vuma icala lakho. Haleluya bathandekayo. Ethembekile uNkulunkulu unemusa. Akameli nalokuthi uze uyolandza naloko akakati kwakadzeni. Uthi vuma nje licala lakho. Kabe soyalesula. Haleluya bathandekayo. Angeke futhi uthi masowentele linye abe solafakela nganaliya lebe ulivuma itolo. Nalo utalesula. Haleluya bathandekayo. Usiniketa sivumelwano lesisha ukusethembisa. Usasibuye kuye. Haleluya bantwini. Ngicela sibukeni no verse 14 kuya ku 15. Buyani nine bantfu labangaketsembeki kusho Simakadze. Ngobe mina ngiyindvodza yenu. Ngiyakukhetha munye wenu kuwo onkhe emadolobha enu. Ngikhethe babili kuto tonkhe tinsendvo tenu. Bese ngininikisa eSiyoni. Ngiyawube sengininika belusi benhlitiyo yami labayawunihola ngelwati nangekucondza. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. ESiyoni kulapho sitawutfola khona kuphumula sihlale nenkosi. Haleluya. Usutasiholela eSiyoni. Haleluya bathandekayo. Simakadze utawuba sekasinike belusi benhlitiyo yakhe. Haleluya. Labayawusihola ngelwati baphindze basihole nangekucondza. Haleluya bazalwane. Nalokuthi nanamuhla kusihlwa iSiyoni yethu silibandla laseShalom kulapho sihlangane khona namuhla kutodumisa uNkulunkulu wethu. Haleluya. Ngiyona Siyoni yethu lena. Haleluya bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu sisihlangene la Siyoni. Kuthi uNkulunkulu wasikhethela belusi bethu. Haleluya. Sinabo belusi labayinhlitiyo yaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Labasihola ngelwati nangekucondza. Haleluya bathandekayo. Lobatali bethu enkosini. Nginalokuthi nje sinenhlanhla. Haleluya bantwini. Sinenhlanhla yalokuthi sisadla bona. Singakasangakaqali kwedukiswa egameni likaJesu. Haleluya bazalwane. Sisengakaqali nje lokuthi sithole lokunye lolokutawukitata letethu impilo. Kube mnandi lelo sifuna ukuthi kudliwe ngithi. Kube mnandi lokutawujabulisa leyethu inyama. Haleluya bantwini. Sisathola kona lokhu lokuphiwe lokungakabhicwa. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Ngicela sibukeni lo verse 25. Uthi asilahle asihlale asilale phansi ngenxa yelihlazo lethu sidliwe ngemahlombe. Sonile kuSimakadze uNkulunkulu wethu. Yebo thina kanye nabobabe bethu kusukela ebusheni bethu kuze kube kunamuhla asingamlaleli Simakadze uNkulunkulu wethu. Haleluya bathandekayo. Uthi asilale phansi ngenxa yelihlazo lethu sidliwe ngemahloni. Haleluya. Nakathi ke asidliwe ngemahloni usho ukuthi uNkulunkulu asihlolisise ngamunye nangamunye ngoba mase umuntu sowuphila ungasabi nanimahloni kusho kona lokuthi suke sekukhona lokuphishile. Haleluya bathandekayo. Ngiyazi lokuthi mangabe ugangile noma mangabe wente lokungesiko liba khona leli thuba noma lesikhathi lapho kutholakala khona sewudliwa ngemahloni. Haleluya. Mawusadliwa kulamahloni lawo ngesikhathi bese uyatihlolisisa ube soyathandaza uNkulunkulu ube soyacela. Haleluya. Kuliqiniso lokuthi vele umuntu watalwa esonweni. Haleluya bazalwane, sadalwa esonweni. Ingakho lithi lelivi thine kanye nabobabe bethu kusukela ebusheni bethu kuze kube kulamuhla. Haleluya. Siphunyula kanjani ke? Siphunyula ngalokuthi sihlale phansi, silale phansi, sidliwe ngemahlombe, sihlolisise sibe sesiyavuma icala lethu. Haleluya bathandekayo. Uyasithethelela uNkulunkulu, uyasithethelela Somandla onke amacala lasilesiwendile. Haleluya bantwele, sisaphila ngaphansi kwalomusa lasendela wona. Sinalokuthi nje sibonga lokuthi ekugcineni kwako konke wathumela indvodzana yakhe kuthi ite sihlenga sonke bazalwane kuze sitokhona sale singena ngaphansi kwalomusa. Haleluya bazalwane, haleluya bathandekayo. Nginalokuthi masitithoba sivuma uNkulunkulu sibe sesihamba endleleni ngekwetimiso takhe, uNkulunkulu utangenelela. Haleluya. Utasilalela futhi masicela kuye, utayiva imithandazo yethu. Haleluya bathandekayo. Ngalesinye isikhathi size sive ngathi kumele uNkulunkulu asendele ama favors ukuze sitokhona ukumdumisa kahle, kanti sisuke sesiphambuka endleleni yekukholwa. Haleluya, haleluya bantwele, suke sesikhwesha. Ngize ngakhumbula nakafida nayi tinkulungwane letisihlanu, 5000 people. Labantu labo mawubuka liningi labo bekungasiko lokuthi balandzela Jesu ngalokuthi kukhona yini labakuvako khona lebe bakufuna la kuJesu. Haleluya. Yena bebangamfuni, bebafuna nangu lanangu lahamba nawo. Haleluya. Labanye bekuyindlala, babonile ukuthi badlile tinkwa nefishi besutsa. Haleluya. Labanye bekukuthi bebabonile belapheka etifeni lebetibaphethe. Labanye bekukuthi bebabonile akhokhe emadimoni lebe abahlasele. Ingakho babe sebatholakala bamlandzela, hayi ukuthi bebamvisisa kahle lokuthi uthini. Haleluya. Kodwa bebentiwa ngunati tinkanuko tabo lebe bafuna kutifeza. Haleluya bazalwane. Inalokuthi nje endleleni yokukholwa sisahamba, uNkulunkulu wasendela umusa ngekunikela ngendvodzana yakhe kuthi ite sihlenga ekoneni kwethu. Haleluya bantweni, haleluya bathandekayo. Ngisakhuluma ngalendzaba yokuthi sihle siva ngathi uNkulunkulu angasentele ama-favors, sihle siva ngazi ukuthi lokumkhonda kumele kube khona in return lasentela kona. Haleluya bathandekayo. Ngiva ngazi ukuthi kuyasonakalela. Haleluya bantweni. Ngitawucela sisesekuleyo ngcingwane sibuke kafishane encwadzini yaMakho, Marko chapter 10. Mark chapter 10. Mark chapter 10. Mark chapter 10 sawufundza kusukela Kuverse 35. Cela usifundzele bakhe. Marko chapter 10 verse 35. Sihloko sithi sicelo saJakobe naJohane. BoJakobe naJohane emadvodzana aZebedi basondzela kuJesu bathi, "Mfundzisi, kukhona lesicela ukuthi usendele kona." Wababuta wathi, "Ngifuna nginendeleni?" Bathi kuye, "Sicela ukuthi lomunye wetfu ahlale ngesekudla sakho, lomunye ahlale ngesancele sakho ebukhosini bakho." Kodwa Jesu wathi kubo, "Anikwati lenikucelako. Nitakumela yini kuyinatsa lendzebe yelusizi lengitayinatsa nome kubhajatiswa ngalombhabhatiso lengitawubhajatiswa ngawo mine?" Bathi kuye, "Singakumela." Jesu wathi kubo, "Yebo, kona lendzebe lengitayinatsa nani nitayinatsa, nangalombhabhatiso lengitawubhajatiswa ngawo nani nitawubhajatiswa ngawo. Kodvwa tikhundla tekuhlala ngesekudla nome ngesancele sami akusiko kwami kutsi ngephane ngato, kodvwa talabo labalungiselwe tona nguNkulunkulu." Batsi nabakuva loko lababelishumi babacansukela boJakobe naJohane. Jesu wababita wabatjela watsi, "Niyati kutsi babusi betive babusa etikwato, netikhulu tato titiphetse ngesandla lesimatima. Kodvwa akukafanele kutsi kube njalo kini. Lowo lofuna kuba ngulomkhulu kini nonkhe akabe sisebenti senu nonkhe. Nalowo lofuna kuba wekucala kini akabe sigcili senu nonkhe. Ngobe neNdvodzana yeMuntfu ayitelanga kutawukhontwa, kodvwa yetela kutawukhonta nekunikela ngekuphila kwayo kutsi ibe yinhlawulo yalabanyenti. Haleluya. Haleluya bathandekayo. Nayi lendzaba seyiyabonakala kubo Jakobe naJohane labangemadvodzana aZebedee. Uyabatfola Jesu, ubatfola baneyise balungisa emanetha abo. Ufike uyababita utsi ngilandzeleni. Bashiya uyise bahamba balandzela Jesu. Haleluya bathandekayo. Haleluya bazalwane. Jesu wabendela umusa wekubashisa nakuya kumhlaba lebebabhizi ngako. Weta watobafaka ngaphansi kwemusa wakhe. Ubendisa nabo lebekulifa labo languna phakadze. Haleluya bazalwane. KwaJakobe naJohane abayicondzisisi lokuthi kungumusa nje bona lokuthi bashiye uyise batholakale balandzela Jesu. Haleluya. Abakucondzisisi bona. Ngiyacabanga lokuthi bathi mababuka babona ukuthi hey, saze salithola lithuba. Haleluya bathandekayo. Haleluya bagcwele. Bona laba concerned ngako indzaba yetikhundla. Haleluya bathandekayo. Bathi bacela kuthi lomunye ahlale ngesekudla, lomunye ahlale ngesencele ebukhosini benkosi. Haleluya bathandekayo. Uyabachazela Jesu, uthi niyakwati yini lenikucelako? Nitakumela yini? Haleluya. Phezu kwalomusa lesebavele bendelwe wona lowo ukuthi bakhethwe babe babe labanye bema-disciples, beva ngathi akabeneli. Haleluya bathandekayo. Beva ngathi lokuthi batholakale balandzela Jesu sekumele bona basale bentelwa ifavor yokuthi basale babekwa etihlalweni letiphakeme. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Kodwa uyabaphendvula Jesu, uthi kodwa tikhundla tekuhlala ngesekudla noma ngesancele sami akusiko kwami kuthi ngephane ngato. Kodwa nalabo labalungiselelwe tona uNkulunkulu. Haleluya. Kulabanjani labo labalungiselelwe letikhundla leto? Naba ngalencwadzini yaJeremiah labavumile licala labo. Haleluya. Labavumile kubuyela kuNkulunkulu batibona lokuthi abakethembeki. Ngunaba labavumile ukuthi leticojana lezi sebatimbele tona batishiya kanjalo noma batigcibedzela babe sebeta kulo mthombo wemanti ekuphila lo nkulunkulu lebe sebawushiyile. Haleluya bathandekayo, haleluya bangcwele. Kuze kutholakala lokhu sekumangalisa laba labanye bafundzi baze batholakala sebayabacasukela. Haleluya bathandekayo, ungathi babathe bayabuka bayakhonona nabetinhlitiyweni tabo ukuthi kodwa kutawutholakala sekukhethwa nine ngoba ninani. Haleluya bazalwane, ngiyabona lokunye bekangaze ababute ukuthi manje yini lenijume ngayo nine ukuthi ningatholakala senitohlala etihlalweni letinjena. Haleluya bathandekayo, haleluya bangcwele, tihlalo letinjena silungiselwe sonke. Haleluya, atikakhethelwa. Haleluya bangcwele. So lokhu ezutayakho indzaba yakho uyilungise futhi indzaba yakho na Jesu usesengala. Haleluya bangcwele, utawufika uhlale kuletihlalo leti. Haleluya bathandekayo, haleluya bangcwele. Sengephetha nje nalokuthi umusa waNkulunkulu usenele sonke. Haleluya bangcwele, uNkulunkulu usithanda sonke, uNkulunkulu usendela umusa sonke. Haleluya bathandekayo, abekho labakhethako, akabuki ibala lemuntu, abakabuki futhi ukuthi wena uphuma kiphi indlu noma kumbe wena udaleke kanjani. Usendela umusa sonke. Haleluya bathandekayo, umusa waNkulunkulu siyawudzinga ngoba letikhathi siyabona lokuthi sesiphila ngaphansi kwawo. Haleluya bathandekayo, ngaphandle kwemusa singeke sakhona ukuphila. Haleluya bazalwane, akukhathalekile ukuthi ungubani uphumaphi. Haleluya, ngitawubekisa nje ngaJosefa. Josefa namuya betalwe nabomnakabo, kodwa bomnakabo baze bafika esinqumeni sekuthi bamthengise nama-merchants. Haleluya bathandekayo, noma sebamthengisile uhamba uhlangabetana netingqinamba uzugcina uphethela ejele. Haleluya bantwele, kodwa asesekhona lapho ejele tholakala uNkulunkulu umentela umusa. Haleluya, uyamkhumbula Josefa, umentela umusa, uyaphakama Josefa, uyabuya sokuyoba prime minister. Haleluya bazalwane, naba boDanyela bathathwa bafakwa emigodini yamabhubesi alanjisiwe khona lapho kuleso simo labekuso Danyela. Tholakala uNkulunkulu umentela umusa, uyawathobisa amabhubesi ayathula athi thu, uyawathulisa ayamyekela Danyela akamuhle. Haleluya bazalwane. Bo-Esther tholakala umentela umusa, tholakala ngandlela thile soyinkosikazi lenkulu. Haleluya bantwini. BoMeshaki na-Abednego naShedraki tholakala umentela umusa, tholakala sokunambe ekhathi esithandweni semlilo. Haleluya bantwini, uyabanakelela, uyabasibekela, uyabafihla. Ingako ngithi umusa wakhe usanele sonke. Haleluya bathandekayo. Nayi indvodza leyabanenhlanhla kakhulu lokunguSimon waseSirene kuLuke chapter 23 verse 26. Simon utisukela ekhaya lakhe, utisukela nje lemaphandleni. Haleluya, utitele edolobheni naye. Ngiyabona bekade kutobuka atobona lokuthi uhlanganisa uthatha ini uhlanganisa nini uhlanganisa nani ngempilo atopheshela abantu abakhe. Ngiyacabanga noma bekanabo noma bekede, kodwa nje bekede edolobheni. Yena uqhamuke ngenhloso yokuthi uqhamuke netinhlupheko takhe ekhaya lakhe. Haleluya, sokutele edolobheni lapho lasatawufike tinkinga takhe tisolveke. Phela kutawusolveka ngalosabe sangenile etitolo wathenga loko lakudzingile, atojika abuyele emaphandleni emakhaya. Haleluya bathandekayo, tfolakala uNkulunkulu umentela umusa khona lapho kusona leso simo. Nakahamba Jesu ayobethelwa ejwelele esiphambano, bathi bavele babita Simon waseSirene, bathi mina thatha la, thatha nasi isiphambano, ethwala nasi isiphambano. Haleluya bathandekayo. Umusa longaka lawutfolako bekangakayeli nanawo lena lebe ayekhona. Kodwa nawe sowutfolakala naye uyangena ngaphasi kwalomusa wekuphila impilo lengikhona phakadze. Haleluya bathandekayo. Wekubalwa ebantwini labasitholakala balusito eluhambeni lwaJesu lwekugcina. Haleluya bathandekayo. Sowufumene naye umusa ngaleyo ndlela. Haleluya bathandekayo. Sisahamba asihambi ngekwati kwethu noma ngekucondza kwethu, kodwa sentelwa umusa imihla nemalanga. Kona lokuvuka nje uphilile namuhla, umphefumulo usahlangene nenyama, umusa waNkulunkulu. Akuyi ngalokuthi vele kufanele noma kumbe vele kumele asendelela ama-favors. Haleluya. Umusa waNkulunkulu. Kona lokuvuka uhambe uye le khashane uphinde ubuye uphilile uphephile. Umusa waNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Nginalokuthi umusa waNkulunkulu usanele sonke. Asingawuthathi kancane. Asivumeni ukungena la ngaphansi kwawo sesekhona lesikhathi. Ngoba siyawuba khona lesikhathi lapho yawuthi khona Nkosi ngihawukele avela athi uyabona ke wena angikwati. Hamba uye lapho lekusebentela khona. Haleluya bantwini. Singaze sifike kuleli langa lelo sithithole sesithisola kanti nalo sisesenaso sikhathi. Futhi nje ngithi thina kude lesingatilandulela ngawo. Sinaso sikhathi, sinalo lithuba lokuthi asizohlanganyela ndzawonye. Sinabo batali bethu labasikhulisa ngendlela lefanele. Nalokuthi sija sibambisisane, asibambisiseni bazalwane. Siphinde sibambisaneni. Siyadzingana. Haleluya bantwele. Novako lokuthi eyi uyathi mina ngathi ngisengakangeni ngaphasi kwalomusa. Uyathi ungathi angiyicondzisisi kahle le ndzaba. Thola abatakusita bakuchazele. Haleluya bantwele. Lomunye mhlawumbe angeva kangcono nasachazelwa ngumuntu. Kodwa ke lokuchaza kahle yonke le ndzaba nginayo incwadi lengcwele. Haleluya. Kule ncwadi lena kucuketheke konke. Tonke tingoni tekuphila tila kule ncwadi lena bazalwane. Nalokuthi nje namuhla kusihlwa Asichubekeni sithobe ngaphasi kwemusa uNkulunkulu lasentela wona sonke imihla nemalanga. Inkosi ibusise bazalwane. Lokho uNkulunkulu lakubekile enhlitiyweni yami nalamuhla isenta inceku yaNkulunkulu. Haleluya.